Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añárar murubbi ókkol, ahbab ókkol, onora komtom asó? Yián to hoddinor hóboror torjuma gorá no zar, hóbor ekká bec ana no zar. Kiyólla mocgul, ki goittám, bezi. Giya añí ze link gán sibi diyí, yiánor mazé hoódde Kataibul Kassamor torfóttun saruk maijjé de Tel Abibor mazé, Rishon hoóde ekkán zaga asé, Tel Abibor Mahfada hoilé hoó, ekkán town boro. Ére saruk maijjé de íba hoto speed, íba foijjé en hoór. Ehón añárattú hotá buzá foribó de, Kataibul Kassam ók, oinno kiyó ók, saruk maijjé Tel Abibot otóba oinno zagat, íba usi felaiyé dóro. Qubbatul Hadidiya ze íba saruk usi felaiyé de, zibá mecin asé, íba yó usi felaiyé. Itará maijjé, itará uiccé. Ér yó nuksan asé, kintu mazé mazé saruk maijjé de íba fore goi nise. Nise fori gór báñgi zagói, gari gura báñgi zagói, manúic mori zagói. Toi ehónor hóbor ziyán asé, yiánor mazé ére foijjé en hoór, sókot en hoór. Sókot bari saruk zibá maijjé foijjé, ére ziyót maijjé yót foijjé. Tóile ehón ki nuksan óiye no óiye yián fore ére fuçaibó diri, kintu ehónor góthona na. Toi dusra arekkán point. Yián to ekkán añí guramikká gorí hóbor aní gorí diyé. Iranor wazir hárijiya hoódde añárar hañsé Ismail Haniyare hone maijjé de, hone iktiyal goijjé de, yián furafuri report aiccé, yiánor juab añára hámaha diyum. Yáni hasiban wa mahsuba mani íbar hesab hámaha óibo. Tóile yián to hodin sowal foida ódde, Irane to domki dedde bout age óite loiyóre, en goijjum, on goijjum. Ahérittu notija ki neile, Israil ódde Iran uggúa. Í maitte no mare, ene maijjum taijjum gore de. Israil ó endilla, ódde Iran ó endilla. Ítara duní zon talato bái, halato bái. En hoiyóre baskiyattu sowal ókkol forer foida ór. Kintu ehón yián ziyán añí hóbor anniya, yián noiya hóbor, ítara hoódde ki añárattún furafuri report aiccé, Ismail Haniyare hone maijjé de yián. Yiánor juab hámaha óibo, añára Rohingya bacát. Toiyib. Toi añí hoitám saidde ki Irane juab di féler. Onora añára no dekídde. Hoçé juab der, sar hontí maijjé, honnáttu Tel Abibor mazé hontí nuksan goijjé, en ten onorattún endilla uggúa sowal no forer né ya? Íbar juab, uttottún Hizbullaye zin yaumiya 24 sa, yáni Israilor mazé saruk ókkol marer, ze nuksan ókkol gorer, Israilor hás gorí gorí. Ítarar kudurat ziyán asé, cókti ziyán asé, yián komzur gorí féler uttottún. Toi goto haillar report hísafe, uggúa bout boro zabet jahannamot giyé goi Israilor, endilla aró fulic ókkol ítara musab óiye, zokmi óiye, maijjé de asé. Hodún nuksani hísab sára iín. Yáni ítara de yaumiya, daily, duibar, tinbar saruk no mare de hon nai. Ar ítara mare de no to fore goi yó, nuksan ór. Ítarar masalan, boro boro factory ókkol, mosane ókkol, iín zoli zargoi, zala féler. Ar átiyar zin adda ókkol asé, morakes ókkol asé, gaida ókkol asé, iín hótom gorí der. Ítarar kudurat cókti zin asé, iín hótom gorí der, uttottún hás gorí ere Hizbullaye. Toi onora iyór mazé ekkán nokta muhimma, yáni beci cúndoijja point óilde, Irane de háker, tará maijjum de, en goijjum, ten goijjum hoódde, iín bekkín uttottún Hizbullaye maredde, bekkín Irane maredde. Hotá yían onorattún zehenor mazé ana foribó. Direct mubashir no marer ítara, kintu bútottún ekkuare hól hoilla gorí féler. Bútore hól hoilla gorí féler. Kiyal goijjó né ze bái yían ókkol? Toi intin gozdar intin to maredde marer. Onora ikka zikir no goró na. Uttoror gán dóro fokot. Hizbullaye hoilla zulai féler. Boro boro, yáni hátiyaror adda, marakes, córta, ekkán dase pablikor geramor mazé no maner. Zendilla niki Israilore Gazzar mazé hospital báñgi der, madrasa báñgi der, maincór gór báñgi der, maiyafuain morotfuain mari féler, endilla gorí ar ítara no marer. Ítara marer de hoçé, ítara ziín morakeze cúrot asé, ar ziín adda ókkol asé, tarár de asé, kudurat ókkol asé, íinore sai sai mari ar hótom gorí der de. Éçe bútore mazé miyale zobet fori zar goi, fulic fori zar goi, endilla kissú mara tara zar de. Kintu zibá Irane hómki der, dómki der, íba ódde uttottún bakaida jari asé. Naki añí buzá no zani, hono hobo, Allahu alam.